Komisaun Funsaun Públika realiza semináriu kona-ba violénsia no asédiu seksuál iha mundu traballu. Atividade ne'e hala'o iha sala Suai Room, Timor Plaza, Dili, kuarta-feira, loron 9 fulan Marsu tinan 2022. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, hateten, funsaun públika tenke livre husi prátika no asédiu seksuál. Ida katak funsaun públika ne'e tenke livre husi prátika sira asédiu seksuál. Hodi iha ambiente ida seguru, ambiente servisu ida konfortavel ba sé de'it, ba feto, mane, ba katuas, ferik, ba joven sira, hodi nune'e tau aas liu ambiente profisionalizmu, ambiente seguru, atu oinsá mak ema ida-idak bele kontribui ninia be matenek, nia kompeténsia, tuir área kompeténsia ida-idak nian, hodi asegura prestasaun servisu ida ho responsabilidade, ho kualidade ba povu. Entretantu, koordenadora advokasia ALFeLa, Marcelina Amaral, hateten, asédiu seksuál konsidera hanesan violénsia bazeia ba jéneru ne'e, ALFeLa fó asisténsia legál ba feto no labarik mós fornese asisténsia legál ba vítima sira. Ligadu ho asédiu seksuál sira-ne'e mós ita konsidera hanesan violénsia bazeia ba jéneru. Ne'ebé ALFeLa mós fornese asisténsia legál ba iha vítima sira. No ami iha kazu balu ne'ebé maka kuandu autór maka funsionáriu públiku, ami refere, halo karta ba iha funsaun públiku atu bele halo prosesu tuir nia prosedimentu ne'ebé maka ohin aprezenta ona ba ita ligasaun ho oinsá maneira de vítima hato'o keixa ba iha funsaun públiku. Só ke ita haree iha situasaun ida agora, termus ida asédiu seksuál ne'e luan tebes, ne'e? Termus asédiu seksuál, se ita haree ba iha Kódigu Penál, nia la prevee termus ida-ne'e iha ne'ebá. Mas iha legalmente ita haree katak, hanesan ohin ita hotu rona husi parte funsaun públika aprezenta ne'e, ita haree iha ida ne'ebé mak grave, tuir Kódigu Penál ninian, nia bele uza fali tipu krime seluk, iha mós violasaun seksuál grave liu, ne'e ita haree bele ba iha ne'ebá, ou eksibisionismu seksuál, sira-ne'e. Entaun ida-ne'e, se ita haree ba ninia konteúdu ne'e, nia halai ba mós iha asédiu seksuál. Só ke termus ne'ebé maka ita agora temi ne'e, nia la familiár iha Kódigu Penál rasik. Partisipante iha semináriu ne'e reprezentante husi Fokupers, ALFeLa no sosiedade sivíl sira. Reportajen Cidália Sombai, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.